Ia, ele tu nei tu la le fiafi. E o le tātou polkalame masani nei. E ua tā ua o le Manai o le Manava o ngā Galuega. Ai le ia mataina la le tātou polkalame ma le tātou whasoa. Ia, se i o tātou a mata mumua. Ia, i se talo. I o waile tua no mātou tamā. Ai mātou te lei whai o se Galuega pe tau talafo i se upu e tasi pelu. Le mumua lava o na mātou anga i atu i lau fio i se whiso swani. Awa o nei Galuega o se Galuega e whai e fua pe au noa ma lau fio. Ne ala leo o muai o na mātou talon wala awa i lau fio tama. A fio mai a oe. A fio mai a oe anga ngapa i e te whetalai le fiafi nei te sau noa e te awa o e mori o lau upu i ai o finangalo. O tangata ma lau nu e misio lau e kale si e pa ia i le fiafi nei tama. Tau lava ina ia whao ngā mai lau leo lo ngutu wha ngā ioi foi lau lau whaiva. Ia e whetalai ma mori o e lau nganga pa ia lau sa vali ma lau upu i le fiafi nei tama. O talo i le whaunga le ngau sia ia ma uma. Le whaunga le solo ai leo whealualo ai solo e peo se leo na tangi. Le whaunga le na tia i le tangata i la loifo le tafu e o lou sa tau. Ai whetalai pea. Lau fio e moli o lau sa vali ma lau upu ma le nei sa vali ia olo ma lo nei e fiafi lo mātou watua ia whamanuia mai a oe a matai ne lau fio le nei whasoa ma le nei pol kalame lo mātou watua a mai ia e o whapei fo lava o a o le au auna e lea o ngā ia fo i atu o mea uma i lau fio e vi iai oe nei maso uma se o atu le whavavau suafa paia, suafa i mau alunga e lau tele lo loto, le suafa o lo tumu i le alofa ma le alofa muti vali, le suafa leo lo mato li o Yesu Keriso, o talo wala au watu i nei. Amen, ma amen, ma amen. Ia, vi ele tua i nei, i tu la le fiafi, ia tu e whaatalo whatu, ia i lau whasausaunga sa moa nei tu la le fiafi, ia i o paia mau sa moa ia o le aleto e o isa whamtalanga a mai al paia o le atua ia e whapena o na awanga li mai ia se whamatalanga nei i tu la o le fiafi tu e whataro whatua ila ia le au whai Galuega tutofi ia le atua ia o lo whapena o na whawhaile le malu ia i tulu inga fio nei le orangi a mesu tonu o Aotearoa nei
ia whaatalofa atu ai ia I lausunga le whawhiangainga malo whalitua ia I le nei tū lao le aso whaatalofa atu foi ia I le au paia ma le tino ke riso nei fiafi usom tu whawhine I le alii whaatalofa atu ia te oe ia I le nei tū lao le fiafi ia maloso I whamanuia malo langi ma ia wo mapaanga ia le nei foi ia unanga ia whaatalofa atu ia te oe le pele ia nei tū lao le fiafi o whea lava o e a fio ai ma e alala ai tulu inga umo nei le rolangi o e maua mai e nei polo kalame ma nei whasoa ia whaatalofa atu ia te oe ia ma le anganga whaaloalo ia le ngata fo ilea ia whaatalofa atu ia la leo ma la ata ia platforms o ma lava ia alo ma tama whanau o Samoa e pei fo il global Kingdom TV ia le ngata fo ilea o le maola o le water flows ia o le truth will set you free ia o le running with fire ia whaatalofa atu I tau songa ia I whatonu mo tau whatua nei tū la o le fiafi ma lo le tau atai ma lo le onusai ma lo le whatoatoa I le ngaluenga le tua ia le ngata fo ilea o uso matua whawhine sunga I whawhiangainga o ti akono I lato umaulo whapena o na fola ia I lungo ia la leo ma ia la ata e manatu ma le tato nungo le au unanga ne ia o le tato waa e whautele o le ato la aua le tua tato te tau soa whatasi ia o le whanaunauta inga ina ia lave ina ia nganga o sio tato atunu pele o Samoa ia mo le malo le tua te le malo le tua ia e wala titi le malo o sakangi ia tato le to anga e fola le upo le tua ma longo ina pea ia lo tato fatua tua ia o le a tupu le malo sakangi ia ai le kiki le malo le tua ia o se whaatalofa le o se whaafeiloa I nei tū la o le fiafi ai le I alu loa la le tato polkalame ma le tato whaasoa na o toi fia pa tasi tu la ve tato sponsors e momoli e tuele anga whaaftaitele e tato sponsors o malava ia ole au le toe to lau I nato o naua to tangai fo lava I lungo le screen ma le tato wala ata I le tele o taimi le watu ai ia ngoa ma suafa foi o li pule mo lato faitua ia mese pa ia au fainga luenga taitasi ia na o umana fa lau lo atu mai loa ia ana ona o to fia pa tasi tu lava mole tu ele nga fa taitele on to lango ia ile nei ala leo po le Global Kingdom TV channel ia leo mo fa ia on ngai pe luma ia ne fo ia la ata nei au unanga ia I ne fo tau sanga ia mai lava temina amatai ia tele maulungo se vi inga o le tua ia tu mau perfataua ia tato umane fiafi ia o se famtalanga lea ma le nga whaaloalo ia to e whaopopo atu ia tato sponsors ia me se foi o le tino ke riso ia o le au paia ma le au pele au whaingalunga pa ia le tua mo la to whalitua ia ma le au whatutua uma ia I nei tu la o le fiafi ia maloso I whamanuia ma lo le langi mama ia o le manai nei o le Manava o Galuega ia fia a watu foi se whautuanga e pei lava o na longo ina pea le mamalu o se o tatou watunu I le aso ma le aso ia tautua na ma o lo saunga le mu I lungo le ala le ngata o lo saunga le mu I lungo le ala o lo saunga le mu tutonu o whai Galuega ia o lo toitaliu watu I ainga nei fiafi ia tautua na ma o lo saunga le mu ele ngata o lo lava saunga le mu a o le saunga le mu o le sio uso atangata e te le masani ai le te lua I lungo le au wala ini taimi nei ia le ngata fo ile ia o le saunga le mu tonu maota malao tau nu manui ai ainga o lo whaatari mai ia mam o vela ia le kuka vivela o le fiafi ia po o le tama foi pe a fai originale fai Galuega po originale usul fanua ia o le tamale famuli ia taitonu ia laua matua I vivela ia se kuka tama ia fatali me foi o nei fiafi ia me se foi o alo ma fanau
tautuana ma oe le te malanga atu fo i le piki maiti a onga, le taimine o le pisi o le awala, ona o le to tele o ila to le ua wha o ngā ina i le awala le taimine i le tu ua i o a onga, i o le whautuanga, ia ava aile leilo saunga le mu, wa aile leile sawa whaatulanga ina i lunga o le ala tele, ia whapena ona malanga ai. Ele ngā tau fo i lea i o le saunga le mu alo ma whanau tonu o lo sa, wa aile ta maiti po whaifu spau, wa ai whalei, ia whaitotoa po mau ia matulanga whapena, ia ualava. Ia le saunga le mu oe, alo ainga, ia o alo ma whanau, ia mese foi. Ia alo tua o i lunga o le ala tele, ia o se toe whamanatu lea, whamanatu atu ai. Ia ilo tātou ainga nei tū la o le fiafi. Ele manatu o le a tātou anga ilo i tātou tusi. O lo maua i se whamalosi mo tātou. Ia mo le Manava i o Galuega, ia se Manai o se taumawhitanga whalenganga, ia i le Manava i o Galuega. O le a maua la se tātou tusi, mai le tusi lea o le mātai o luasfulu. Foi upo e luasfulu, ma le foi upo e luasfulu ma le tasi. Ia o lea la o le au whaitau ina atu nei e fiafi. Ia o na whasosolo maria tua iloa leo le tātou whasoa. Ia ma lea nganga whaloalo. Vi ia le tua mātai o e lua se fulu. Ia o lona foi upu la e lua se fulu. Ia ma le lua se fulu ma le tasi. O le tātou e lua tusi o te fia whaitau atua. Se ia se wa ai lava pe whaitau atu le tusi le pele ai. O le whaipula e luas fulu, ma le luas fulu ma le tas. Whapelo na whaitauina. O na sauai leo le tina o atali i o sepetaio. Whaatasi maana tamatane. Ua ifo maole mai i a te ia i se mea. O na whapea tu ai lea o ia i a te ia. Se a se mea e te manao i ai. Ua whai mai o ia i a te ia. Ia e whetala iane. Ia no nofoa o nei tama e to'alua, o le tasi ilo nei tū tau matau, o le tasi fo ilo nei tū tau anga vale i lo malo. Ia o le sila tusi, ia lela whaitau watu pea, o le mareko le sefulu, tolu sefulu ma le lima tolu sefulu ongo koutu fiko, ia o le mareko sefulu, ia o whaipula tolu lima tolu ono tolu fitu, Lela uto e whaitau atua. Pea, Ua mai a te ia o Iakopo mai o ane o atali i o sepetaio. Ua whapea mai lea o a oe. Ua mamana na o ina ia e whaia mo i ma ua le mea a maole atu ai. O na whetalai atu ai leo o ia ia te ila ua. Se ale mea tu lua te mana na o iai. O te whaia ma o lua. O na la whai mai lea i a te ia. Ia e tu mai i a te i ma ua mate nonofo. O le tasi i lou tūtau matau. Ma le tasi i lou tūtau anga vale i lou malo. Ia se whai kaua pēla i laro. A ua whitala i atu Iesu i a te i la ua. Lua te leiloa le mea lua te ole mai ai nā. I mawhai ea o lua ona inu i le ipo o te inu ai. Ma ia papatiso ina i le papatisonga i papatiso ina ai au. Ona la whai mai e lea i a te ia. Mate mawhaia. Ona whetalai atu leo Iesu i a te i la ua. Lua te inu lava i le ipu o te inu ai. A toa ma le papatisonga e papatiso ina ai au e papatiso ina ai o lua. A o le nofo i lo i tūtau matau. Ma lo i tūtau anga vale. E leo i a te au lea o na avatu. A e tau lava o e ua saunia mo i la tau lea mea. Ua whalo ngoi le toa sefulu o ti ngai lea o la tau loto i a Iakopo mai Ioane. A ua vala au atu Iesu i a te i la tau. O na whapea tu lea o ia i a te i la tau. Ua o tau i loa o ali i onu ese ua ali tai i la tau. O e ua sili foi o i la tau. Ua pule i a te i la tau. A e le whape na o tau. A o se fia sili i a te o tau. Ia whai o ia maa o tau au auna. O se fia mua fo i a te o tau. Ia whai o ia matautua a o tau uma. A wa fo i o le tali o le tangata. Na le sau o ia ina ia au auna tangata i a te ia. Ai peitai
ia au na oia ma foa ina atu lona ola ole tongi ola e sui ia i tangata e tōtele. Ia, o tusi lai e lua pe ona o whai atu. Ma whai tau atu i lea fiafi nei. A tātou wa ai lelei i tusi i e lua. E whauringa mai. E la i keiki angi ngai upu o la e tau ese. Ai matua ai va ai lelei fo i lea ile a ano. Ole mele tupu i tonu i e kasi ale aunga o mea uma. Ole ale aunga o mea uma ia. Ole ata o le mana onga. Ole mana onga. Ole fia sa ili se nofoanga o le awali ia ifea. Ile malo ole atua. Ole mele le sa ili ono mana onga lea. Fai mai ia le matai o le luasfulu foi po luasfulu mari foi po luasfulu martasi. Fai mai ua sau ia le ava se petaio po le tina o le awali ia o ia kopo mai one. Ua sau ia Yesu malona manaonga. Mangaia. Ese male mangaia o le ngei tina. Amu ia le nei tina. Tonu olo ieni tina o mai moa mai pe mata mai le fiafi ni ia ile tala le ole aunga male taua ole tala le leo le no fai tau atua ile fiafi ni o mole me ole tina fo ile e lofa ilanga fangau ai va ile mana onga e leo se mana onga fo ile fa le la rangi ole mana onga fa le langi ifea fai mai ole fa mai ile pe a fio mai lo malo ole malo le atua ole malo o Yesu Keriso ai sea leanga o Yesu le kupu ole malo le ale o sautina le o sau avatu le mana onga ia Yesu o le ala mana onga tina e fia mangao e ia ngofo langa fa ngau ile malo le tua ai mangao la e ngofo le si ile ku kamakau ai ngofo le si ile tu tawanga vale mangaia ese male mangai o le mana onga tina le o sau au mailo na mana onga ia Yesu mo sianga fa ngau fa fea o ele te mai mo mai le fiafine fa fea o yese mana onga fa pena i lo loto mo la fanga yese mana onga fa pena o e no foma o ai na te vea yese mana onga fa pea ave ya Yesu sawe ave ya Yesu lo mana onga pe e fa yese mana o ina ia no nofo laufa nau ile malo le tua o le fasili la mana o la e ngofo ka miki le malo le tu fela ngofo ile kinga o le fisidi kelenga le tonu o le tala nofo le si kamele ku ka makau ngofo le si kamele ku ka wanga vale le malo le tu fela ngofo ile le kinga o fela nofo tina e fia ngofo tonu o le malo le tu tina sa ili masou nofo anga ile malo le tu kako sa ili uma ina ia tatou no nofo ile tau sa maanga ile malo le tu ile aso le fa kadikadi uma ye ne aso ya ole aso e toya fio ma ye Yesu ni si ti hatu lana e kalesia feilo ai mai ile vani monimo o inala e fai ele le tau sa maanga e feilo fai mai le fio pa ia le tu fa mai e feilo ai lunga o le vangi mongimo ale o fa longo ye le fiafine ne o sautina wow mo manga o ngofo langa fa ngau ai le fa tau atu ile luka o le mareko ise fulu fa mai wa nga ole awali ia ngau mai na ole awali ia ngau mai ale fa mai matayo nga mua mele kinga o te fia la ile tu singa mareko o le anga leo e includa i martina o le ainga arfisidio feo i tama
e kele mau fesili le I o feo I se petaio a le o sauti nai au maili I le whangawe e sa ili so la no foanga I le malo le atua o whape I mai oe I le afiafini nei o le makua I mangingo le lei lea o onga Yesu male au wala e mauailo ngo foanga I le malo le atua e le whapea e ke kawhao e sau alu maualo ngo foanga I le malo le atua le e la ngaluanga le a le tau mai I tua mai fa mai ai se fia sili ia fai o ia ma au auna ai se fia mua ia fai o ia ma tautua o le mea ngā le whakai ka inga o le sailinga o Yesu o longo foa I le malo lona tama ngā sau au aunga e le sau au aunga atu tangata ia ke ia ngā sau Yesu au aunga I tangata ngā sau kau kua whape I mai le au walanga ngā maua ia le no foanga o Yesu I le tū tama tau o le tū tama ngā ui whaafika uli ngā ui whaingata ngā ui le ti ngā o le maliu ma le oki ale whamai Yesu I le ma whainga rua ingu I le ipu le la uingu ma le papiki songa le la ai whawhekai le auso le auso whawtaia I Ioane mai a kopo whamai make mawhaia whamai Yesu sao e ke lua mawhaia a o lua manga o ngā eleo ia kea o ele mawhaingo eleo ia hau le kofinga ngā eleo ia kea o le pule e ngofo ise si o lua le si kule ma le si kule eleo ia kea o ngā o avaku ia o lua a le whamatala le lei mai I a fia maua sau no foanga I le malo le tua au aunga I le si tangata o le principle le malo le tua le melea if you want to be great in the kingdom of God if you want to be great in heaven serve others if you want to go up go down ai fi alu lunga alu lalo fa mai ale upule wa la vivilu o sa mo e mau I lalo malo sa o le ai sia neanga o le principle nga le malo le tua o fele I le ngofoanga le sa ili mai e kinga malanga fanga ele o sa ili mai se ngofoanga I kongo le parmengi o Samoa ele o sa ili mai se ngofoanga I kokongo New Zealand po se ngofo mau po se siki sengi le rangi le ai o le sa ili mai se ngofoanga o le fa nau o Salome ile malo le atua ma le ola e fa vavau o le ale talia a Yesu o le ale talia a Yesu a e fia sili o le mangaku le nga le sai le loko ki nga a e le anga o le ngau o le tina inga ia saufa ngai o ane mai a kopo ile malo le atua pe a o le aso e fio mai a Yesu le mensen e ki nga ile matai o lus furu ne malo le atua ele o le malo Samoa ele o le malo New Zealand ele o le malo America ele o le malo Australia le ai o le malo le atua fa fefela nga maua so ngofoanga ile malo le atua ele faingo fie e fainga ka sau e au aunga sau e kaukua ale wo fa longo yai ole awala ile malo le atua ole awala mau ai longo fo ile malo le atua au nga ele fa peke kafao sau mau longo fo ile malo le atua le ai ale fa mai Yesu I e papa ki songa le la papa ki so ai Yesu ele fa ngo fie o papa ki songa le mariu maroki le ta pena ye Yesu ale fa yaku ya Yakopo mai one fa mai make mafaya Yesu mai Yesu ke lu mafaya le lei ke le olua ke lu mafaya le o loa e ke lu mafaya a o le lu mana onga ile tangata e ngofo le ku ka makau mane ka ngofo le ku ka wanga vali ele o ya Yesu na o ila to woto fie fai mo ila to ngofo anga
Wai lau fai mua mo ia no fuanga. Wai lau mua ngofo ile ngofuanga o Yesu. Na wa mua nga ngofo Yesu ile tu tamatau o le atua le tamai le langi le malo le atua. Fa fea oe fa fea. Fa pe I mai lo tatou sa ilinga ongi o kako ngofoa ile malo le atua. Ele fai ngofie. Ele fa pe kafao a. E sau mau lo ngofoanga le malo le atua le ai. Au aunga pea. Chau tua pea. O fa pe I mai lau au honanga. Fa pe I mai lau kau kua. Mo le malo le atua. Mo sou ngofoanga. Ile malo le atua. Le ue whalongo iai. Neo makoa I whaali mangingo aku. E Yesu ile tina. Male whangau. Ai fia alu nunga alu lalo. Ai fia sili au aunga marifa maungi. Ai fia mua muli. Ai fia mua kaukua. Leo e whalongo iei. Ile whasoa ile fiafin nei. Male fiso soangi atu. Ile Manai o Manava o Galuega. Ile whaingo fie. Mangaia le manga onga. Ai le whapea kako kafafao Whai le lalo langi nei. Whai tu ina nau o le tino. Ko kele o tangata. La ko kei loa le malo le atua. Ai le fia au onga. E le fia kaukua. E ese ni mea le au onga iei. E le o au auna e le malo le atua. E le o kaukua e le malo le atua. La e o e sa ilivi inga. Fia manga ngao ia ave ila ko makupu le laurangi ngi mamingi ska mapale mia o malo fa tangata. Ale malo le manga o ile tina e ngofo ile ngafanga ole malo ole atua. Ale mele o tupu ngi ngapo. Wakele nga kauva kangaka inga ia maua ngi ola ko ngofoanga ile pale menge. Alea malo. Wale kau mafai ma pe kau va ina ia maua ni o lato nofoanga ile malo le tua. Lele ua kauivi, lele ua misa, lele ua fekuyai. Wa fa fe, fa leanga lesi inga ia maua le ngofoa. Ole fai pule ile malo. Ai fa fe le malo le tua. Va ai le mata ngo fio le mana onga rutina. O le mana onga fa le langi. Vi ia le tua amu ia se ki ngā Samoa fa pea. O fa pea lo na loto e nau. Ina ia no nofo lana fa nau le malo le tua. Ina ia no nofo lana fa nau. Ile tau sama anga ta mai mamoi. Fa fe pe a fai ka ko gele maua. Pamai o saul matai o umanga. Sau fa ile kausa maanga. Ai kilo okul makai ele o ofu le ele kangaka. Le ko kongo tau sa maanga ele o ofu le ofu tau sa maanga. Fa yaku loa mal matai. Ave fafo sai vai malima e kongi fafo le me o lo ye tau fai tangi a we male li va o ngifo. Ngoi vai. Au auna tau tua ina ia tatou maua so tatou nofoanga ile malo ole atua mangai ana mga onga sausa ona mana onga tina lesi me mangai ale I enga le ko lu har fa ngau silo makua ai fa fera pa mai ko fiku pe ko van Ia talu sanga ia Yesu ia mau ngingo foanga o tatu fanau ile tau sama anga ile malo le tua. Fa pe I mai lau au nanga ile tua. Fa pe I mai lau au nanga I to tonu o ekalesia keviso ina ia maua
so tātou no foanga i le malo le atua. Whape I mai lau tautua, e lua upule I. Ole a, ole au aunga male tautua. Wai le sa whai le whakaika inga le o Yesu Keriso. Le whamai I. Le mareko se folu. O te le isau e au aunga mai ka ngaka ia kia. Ayanga o sau ina ia o au aunga hatu I tangata. Mafua ina hatu lo wola. Neva aie. O le tangata tau au auna. O le tangata tau tua. O le tangata uafua ina hatu umalonga ola. Ilanga au nganga malanga kau kua I le atua. Fai male mauti noa. Fea la le mea leua. Waea ange ai le tau tua a Yesu. O fea le mea le waea ane ai le au nanga a Yesu. Ala ue le tu tau matau o le atua le tama. Ngā ua ngofo ai ngā. O le nofoanga la ngā o Yesu. A le tali Yesu I. Gelua papa kiso ngale. Ma mea ia. O le a papa kiso ai au. O le ngofo I le tu tamatau. Ma le tu tauanga vale o le malo. E leo ia. E leo ia au le ona avatu iake o lua. O le mea la le ke rua whaia. O se fia sili au auna I tangata. O se fia mua tautua. Leanga kako wawa ai ele au nanga a Yesu. Ngaku umaku iai longa ola. Na tu ina atu uma iai longa kingo. Ilanga au nanga malanga kau kuanga. Na tautua ai ile atua. Awala nga ui ai ele whaingo fie whainga ka. Nga ui ki ngā ma whainga ka nga ui le sa tauro. Na luifo I le tunga mau ma le oti. Na toe tū mai ai na wafio hae I le langi. Wafio le tū tamatau o le atua le tama. Aisea ona olana au nanga. Malanga kau kua. Nga kau kua ai. O le ata le na. O oe mau mai tātou. I le afiafi le nei. I le mata upulea. Le o tala noa mai ele fionga pa ia le atua. Mo oe mau mai tātou uma. Ia I le nei. I afiafi. Whape I mai. Lau o unanga. Ngo e iloa. Lau ngā luenga whai ina ia e mau ai. Sau no foanga. Ma sau no foanga I le malo le atua. E le o le malo New Zealand. E le o le malo Amerika. E le o le malo Australia. E le o le malo Samoa. Le fia mana o le tina e ngofo ai I langa whangau. O le malo ai. O le malo le atua. O le malo Keriso. Au le mangingo. Le toe wha manatu mai. Ia o le upu o le atua. Ia I le afi nei mo tātou uma. Le whaingo fie e makua whainga kā. Ai o le tahaua ma le matango fie I le fiefi nei. O le loto o le tina. O le loto o le tina. O le loto. O lai ei le alofa. O lai ei le mana onga ke le ngofo marikinga. Tonu o le mai mo mese tina nei e fiafi tatou whasoa. Ia o te leiloa. Le mea ona yelo loto na oe. Le te mata mai mo mai le fiafi nei na oe na e te sila fia lo loto. Na o le atua na o Yesu Keriso o ngai sila ma va ai po feanga yelo loko. Va ai ia o to walo matato whanau ina ia maua ni o tatou no foanga I le malo le tua. Awange I o kako wha akamala. I le au ngā tupulanga ua tātou iei nei. I le kele o mea leo wha ila solo mai e sa kangi. Wai loa e sa kangi ua puu o na aso ua uki le kaimi. Le manga o sa kangi e alunga o ia I le paafi. Le manga o sa kangi a kele. Nika ngaka e muli aku ia. Inga ia lako uo le paafi. O le paafi. E leo se no foanga nga whaia mosa tangata. Pe o ngawha mai ele matai o lufu lima.
ole le paafi na faia mo sa kangi manga angelu. Ai ole malo le atua. Ole malo le atua. Nga fai mua e le atua. Le malo le atua. Ole kofi, ole tatou tofi, ole taui mai ai ova. Nga fai e le atua mua le malo. Ole atua. Le fai mai. Ole kako kaui, ole kofi, ole kako inheritance. Ofea, ole malo le atua. Nga fai le atua. Ai le fai ala rangi ngai kako ke fefe o ai. Nga fai mua. Ele atua longa malo, ai le fai ala rangi ngai. Fai mo ai. Fai mo o e fai mo le tangata. Leo e whalongo e le fiafingi, leo sausa o arkinga. E fia ngofo i nanga whangau e ko urua. Leo saule a vase pitaio, leo sausa lome. O te mana o e ngofo i le li leo i oange leo kuka makau. A ngofo i a kopo leo kuka wanga vali. I fea, i lo malo. Nanga i e mana onga. E leo le malo la whatangata le ai, o malo le langi. Ale hane me le ua ngau i le tele o tangata. Ia ma tele foi o nisi makua. Fia ma na o ngofo fa ngau se kulo. Ingi ngofo anga maua lulunga. I to tonu o ngaluenga. I to tonu o le malo. I to tonu o le kapeneta. Malo fa tangata, malo fa lalulangi. Malo le tangata. Ai misi a kose mana onga. Moto walu matato whanau. Ile malo ole atua le wasa waisalome. Yesu. Ye fai le mele au fai tuai o lo mana o fa mai Yesu fa kala mai ole a. Ka o ku lo mana mele. Well. Le anga le tali Yesu. Le anga ole ngaluenga le male awala fai o e ma o mai tato pe a ka ko fia maua langi ka ko ngofoanga ile malo ole atua a ole ku ka makau male ku ka wanga vale nga o ila ko wasau nga o ila taulava ngo sau nia mo ila tau le mea oi nga sau nia mo Yesu le ku ka makau lawa fio nei vi ia le tua resi me le manga ye le tala le pe a kilkilo ma fa longo ye nei fia wala wasafa nga ko lua ia le tua ia ele anga pule oi ele anga o fa manuyanga o fa na o le tofi o le taui mai ai ova fa mai a pe o fanga ile lima to e fa pe ngata li o tau le amu ia le tangata e tumu waila na utu o fa manuyanga ko fiku ko varu ko iwa ko sfurkau lo sfurkau o le fa manuyanga mai ova fa mai pe o fanga le lima o le to e fa pe ngaka li o kaulele amu ia le kangaka o kumu oilo ngafale na le o fa manatu mai le fiafingi avela o tato mana onga ile tua inga ia ka ko ngofo mawangi o ka ko ngofo anga ile malo ole atua vi ile tua mai sau pake vi ile tua nei fiafi o fa pe I mai lau au onanga o mai Yesu ke le sau au onga mai tangata ia te anga o sau o ke au onga haku ikanga ole au onanga le Yesu au onga tu tangata fa malolo ye mamai fa mamale pela fa popula ta waso fa sava vali pipili fa tutu mai le tuna nga mau maleoti kele o au nganga Yesu nga fai ele fai ngofie au nanga fa mai matu ina atu lona ola ina ia lave ina ai o tangata I to tele le ala o e fa longo iai le fiafi ngei o le malo le tua e fa penga o le malo le tua e ke au nga malo malosi a ko malo kingo a ko malo nganga a ko malo mafafau a ko ete au na ai ile malo ole atua e kau kua fo ile malo le atu e ke kau kua a uma iai
na lo tino ato o lo mafau ako o lo malosi ako o lo wanganga ato e te tautua ai ile malo le tu ia le we falongo ye le fia le mana onga o le tina male tali e Yesu male awala male ngaluenga tatou te faia ina ia maua ai o tatou no foa i le malo o le atua o le malo o le atua ia ona principle principles on malo o le atua if you want to be great in heaven, serve others. If you want to go up, go down. Lele walau vivilu wa sa mo. Famaya. O lalo e mawai malo sao. Nanga o mea le malo le tua. E lengi mea le malo fa tangata malo fa lalo langi. O mea le malo le tua. Le wa e fa longo iai. Au aunga tautua. Pe a fai e te fia nofo pe a fai e fia maua sou no foa ile malo o le atua. Samoa ia o le tatou fasoa na nei fiafi. Ma ngai au le tina. O se fe au le o le tutongo o le tino ke riso. Itina mainga mamatua tama martina ole nau le ina ia saufa nga uma le fa nau le malo le tua le kele ia o le tato ngaluenga fai au na tautua ona alea ona tato maua lea tato no foanga ile malo o le tua ia tau ina ia whamanuia mai le tua nei fiafi. Tātou pol karamena o le Manai o le Manava o ngā luenga nei tū la o le fiafi. Se upu se tala o le longo mali ma le tauta mali i lau whafonga sa moa le tino ke riso ma le au kisiano ma le au whatotua nei fiafi. Ia, e poto ar tauta i nana te leiloa luna. Se le te talo anga leileanga pa i o le tua. Wha a toa atu. Ia le nei fe au man nei sa vali ia i o tō fina ngalo maloto ia i le afiafi le nei o le atato fai u se talo nio vai le tua lo matou tama ia momori atu le anganga o le whaktai lo anganga pa ia le nei afiafi ua mai a nei le ngaluenga e le ato atoa e le malama i fo i o tangata le ia i se whasoa se upu o tautala i ai o te talo anganga pa ia lafo i atu i lau o fio fa atoa e lau fio lau sa vali le afiafi nei fetalai oe e te moli o lau upu i ai o fina ngalo manoto lo nu mo tangata mai lato uma le sa fa longo ma mai mo mai le nei afiafi tamale talo ia lave ina se nganga mo lo malo fa malo sia le tino ke riso ina ia tasi le tino ke riso se upu se tala o tautala iei o le tauta mali i lau whaafonga lo matua tua, whamangalo mai au o lau au. Aia matuavi ia oe i le nei e fiafi. Tele mamau alunga se vi inga o lau fio. Tu mau mai le whatawaa ia te au o lau au. Ia le suafa pa ia, e mau alunga. E lau tele lo loto le suafa o lo tumu i le alofa ma le alofa muti vale. Le suafa leo lo matua li i o Yesu ke riso. Ua o te talo mawala au o tuai nei. Amene, amene, ma amen. Ia, momoli atu le anganga whaataitele nei e fiafi. Ia, le tino ke riso mai lato malesa mafuta mai nei fiafi ia malangolango foi le tātou polo kalame. Ia ole Manai o Manava o Galuega. Ia ole au le tō laulau ina atu o tō suafa. Le tatalo ia matua whamanuia le tua ia te o tō uma. Uso matua whawhine. I le alii, i le au whatua tua uma, le au paia. Le tino ke riso uso matua whawhine i le alii. Ia ma le au paia. A Yesu le nei fiafi. Whamanuia tele atu le tua. Ia, whaftai atu fotina le ainga mafuta maivi ia le tua, whaftai te talo,
whaatai ta puai, ia o au nā le tua mo lātou wharitua, ia o fwoi mapaanga nei ala leo, ia mori atu le anga whaatai tele le tau langolango, tele mamau o lunga sevi inga o le tua, tu mau pēr le whaatau wai ai tātou umai nei, fiafi, ia o se whaamitaranga le, to e whaapopo atu ai matoi mumoli atu ai le anga whaatai tele, ia ele tātou a inga o le whaatua tua, ia ele nei tu la o le fiafi, ia mai a te au nei le tinu umalo fōma fulu, ia o te whaatou whaatu Samoa, ia ele nei tu la o le fiafi, tō whaasoifua, Samoa. Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group Money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet, I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with the UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across Upolu and 𝚟𝚑𝚍𝚎. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Ōtahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started. Hey, is it true that your company can help us save money for our trip to Samoa? Yes, that's right. With UP Group Money's partnership with Vodafone Samoa 𝚘𝚘𝚢𝚢, you can save money while you're still in New Zealand. You'll need to register with UP Group Money to receive a Vodafone SIM. Once you have your Vodafone Samoa SIM, you can start sending money to yourself through your UP Group Money account to your 𝚘𝚘𝚢𝚢 account. You can only withdraw your savings when you're in Samoa. Oh, that sounds great and straightforward. Can I do my registration online? Yes, you can register for UP Group Money online. However, if you need assistance, you can come into our office and we'll help you out. For 𝚘𝚘𝚢𝚢𝚢, you'll need to visit our office to register and collect your Vodafone Samoa SIM. UP Group Money, in partnership with Vodafone Samoa 𝚘𝚘𝚢𝚢, offers you a unique way to save for your trip to Samoa while you're still in New Zealand. Here's how it works. First, register with UP Group Money. You can do this online or visit our office for assistance. Second, receive your Vodafone Samoa SIM. To complete your 𝚘𝚘𝚢𝚢 registration, you'll need to visit our office. And lastly, start saving. Use your UP Group Money account to send money to your 𝚘𝚘𝚢𝚢 account. The best part, you can only withdraw your savings once you're in Samoa, ensuring you have funds ready for your trip. Wow, that sounds really convenient. I can't wait to start saving. Exactly. So why wait? Visit our website to register with UP Group Money today, or stop by our office for any assistance. Make your trip to Samoa even more enjoyable with our hassle-free savings plan.